Jotono no lamsogo ani YouTube channel o. Tabuk hinkhe ani dol ni reception thana nai tongo. Hwnkha hinkhe rignai rok kan thangliya selero. Mai chakhan se phainai jat hwnkha hinkhe ba. Hwnkha ani dol Binota no naisingwi tongo bo. Phaikha hinkhe thangsinai. Ang tamo kanwi thang hwnkha hinkhe nono phone. Matot. Rignai rok kan thaliya da selero hwnkha ba. Reception ba hwnwi nai rignai rok kanwi thangliya, himwi bo thana nango, hinkhe ani bwsai hwnkha hinkhe Hardar ni bini bai ni chalai nwnglai o thanai, ang khe ani dol ni reception o thanai, hinkhe bo wngkha ajak thangsinai, ang khe ojak thangsinai. Bwrwi sok pai uka. Nwng tini phungo da thang amo Saraswati o, miya dang hamo, miya sina. Miya pora phainai, phapar thangwi nai, hai hai tini, hai hai ka horo kalbari thangwi nai, hai hai tini bising o phainai, hai hai da o reception thas thangwi bo. Paini hat paika guru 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 ko je phaimani. Paika kalbari spot o ya. Ha wasam blap ko wakhang mar ke ses. O jamai songni nok ko kisa mura hai bwla yango sorok bai hwnkha hinkhe mura hai bwla bagwi yango tola hwnkhe dalan tangjak si, mo dalan sat saka o si lama bai nangjak hinkhe yango obo siri hinkhe wa bai rijak ta. Abo ang bahai khe explain khai sanai saimanliya. Iko ani dol bwrwi naithogwi tong sukamar kheno. Hinkhe chini nok gana o no bo hamjwk bo phaikha ta. Agi chwng college hinkhe classmate ta. Bini ta hinkhe kok sai tongwi o, ang khe yang achugwi tongkha. Tabuk sokpai dorok bwla himwi bo phaimani bagwi kisa lengwi tongkha hwnwi kisa rest khaina nai tongo tabuk. Tabuk khe chwng jamaini nok guri yagwi nai tonglaio. Hinkhe chini oino dolok bo tabukno call khai pai dorok hinkhe borok bai tabuk chwng malai grana. Ang rang sari kalang thanai. Video khaisukha. Bini vlog o dana hinya. Yang de masa. Ebo Rosna, mo Rosna. Ang sawan do. Mo khe Rosna. Ta tam bari siya. Are yang khe sawo YouTube o se. Rohor na yai kalbat pun hibru perang tu no wa. Abdai hibru khai kya hai khasi ma tola rang tu musai tola pai na. Wak pai jani wak. Background o bo music choli tongo, copyright ni kwlaino saimanliya, hwnkhe hinkhe kok sai tonglaima rok aswk nokno khwnari manliya, hinkhe jamai song bai kisa chengra thwngwi tonglaio chwng tabuk, malaya bo baluk kha ba. Hinkhe chwng tei swrapsa tongkha hinkhe no mai chawi akuinai nogo thang paisinai aswk lerwi tongya se chwng Binota bai khoroknwi se phaima ba hinkhe bo bo thangna nango bini nok bai ani nok bo kisa chal bwla bagwi hinkhe dati no mai chawi yakui nokhor sinai hinwi uansuk tongkha ta. Tangwi chino tini ko kwchangma jora phan se kolomwi tongsukha chwng bono o jaga phaimani borok kwbangma ni bagwi da kolom kha saisi manliya makhang kolomwi tongsukha o jaga phaima se. Hinkhe chwng tabuk mai chana nai tonglaio. Borok bo kwbangma makhang borok bangsukha. Mai chawi yakui pai dati khe dati nogo thangsinai hinwi dati no aswk laikha chwng buini sai bisi dati no hwnma hai aswk borok phaisukya kho ko chwng no puila besai kwlaio ta. O pink colour je choose kanjak kwrwi da borok bai hwnkha hinkhe o jaga phaino sini laimani chwng mai chaphuru table kaisa kwlai laikha bwla hwnkhe abo se kok salaiya kwlai waisa dol wng thangkha. Hinkhe waisa phano malaya phano koi sinilainai kok salainai haino photo rok bujak laikha kwlaikha agini dol kwcham hai kheno. Kalbar thang phaikha, tabukno phirogwi phaikha, hwnkhe abo se pura oma hacham ma kasukha, hacham ma kasukha, hacham ma nokhosukha, ta phirok phuru hwnkhe chwng main road twi phirok liya. Pura lengwi hama thakri thakri wngwi thwina naithok kolom tei sra sra wng tongkha. Hwnkhe tini video aswk no wngsinai. Naising tongna next vlog. Pura kolom twi ma wng tongkha nari. Dak. Bye bye. Tini video aswk no wngsinai yo.